Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Hari ini kita ngerjakan MSI tipe GL62. Kerusakannya sama kayak yang kemarin ya, yang HP HP 15 kemarin. Ini kasusnya juga sama, ganti thermal paste sama ganti fan ini kayaknya ya. Soalnya kipasnya tuh kayak udah bunyinya, berisiknya udah nggak enak banget. Jadi langsung kita bongkar aja wis. Oke, udah mati, langsung kita bongkar saja. Oke, kita langsung bongkar. Tipe ini sering banget ya ganti fan ya, karena fannya tuh nggak tahu ya, turunan mungkin ya, sering sekali fannya problem. Oke, kita lepas baterainya dulu ya. Nah, muternya ini udah nggak enak banget tuh, udah macet-macet ini. Oke guys, kita langsung ganti saja wis. Orangnya juga udah confirm untuk langsung ganti ya. Kita bongkar dulu. Kecil. Oke, kita angkat. Langsung kita ganti aja ya. Ini tak minggirin dulu ya.
Ini ada bautnya, tinggal lepas di sini aja. Nah ini 1 2 3. Ini juga sama. Oke, nah ini ya guys ya, eventnya. Untuk penggantinya ini ya, kita udah siapkan penggantinya. Oke, ini kita buang saja. Udah nggak enak banget ini putarannya. Nah ya kan, nyangkut ini ya. Kita bersihkan dulu guys. Oke, bersihkan dulu. Thermalnya juga ganti juga ya, thermal paste nya. Kita semprot dulu guys. Oke, ini yang satunya. Oke, langsung kita pasang. Kita ganti thermalnya, kita bersihkan yang lama.
Oke, langsung kita pasang guys ininya. Oke, kita langsung pasang baterainya. Kita bersihkan dulu ya frame belakangnya. Guys, kita coba nyalakan dulu. Oh sorry, ini harus pakai charger dulu ya. Oke guys, pas betul ya kemana. Nah ini udah bunyi guys, tapi nggak kedengeran ya, baru soalnya ya gitu itu halus suaranya. Tapi kalau mau lihat bisa sih, tak coba bukain dulu. Sebentar guys, tutup dulu. Ini ya guys ya, udah muter ya, udah halus suaranya, udah aman, nggak berisik lagi. Oke, saya kira itu dulu untuk penggantian fan dan ganti pasta di MSI tipe GL62.
Oke guys, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.